Galaxy News aallartippoq, isiginnaarluarina, uanga Holly Nivinimik ateqarpunga. Uanga Julia Jones, TJs. AKA JJ. Hej, pingasunngorneruvoq ullumikkut. Ilumut. Taava, nutaarsiassaateqalaarpugut aammalu soorunami indslaginik takussutissanik takusassaqalaarumaarpusi. Ilumut. Ja. Una halv time ingerlanerani tassa nutaarsiassat sammilaassavagut. Clairelu aamma feriarsimagami. Yes. Illooraa ilaatigut. Pulatta. Claire imaattorsimavaa qanoq paarlallugu. Yes. Pissanganalaarpoq taanna suna pillugu suna kinaana taanna pulatta. Ila. Aamma. Ja. Pissanganaq? Ja. Nå. Kunngikkunnut pulalaassaagut. Qaa. Tassa kunngikkormiut meerai sisamaapput. Ja. Angajulliup tullia Isabella 18-inik ukioqalersimavoq poorskikkunni. Ja. Ja. 18-inik ukioqallaraanni. Ja. Assut. Kisianni uanga qamani suli 18-inik ukioqalaartarpunga. Ila. Ja. Aamma taanna eqqaamasassaavoq. Ilumut. Ukioqqortusigaluttuinnarnermi aamma qanna qanoq, qanna inuusulaarsinnaasuaannarpoq. Ila. Ajortuunngilaq. Ajortuunngilluinnarpoq. Yes. Ja. Taavalu, hej. Yes, taavalu. Sisimiuni arnat qimusserlutik unamminermi 18-iusut Karla Nielsen 22 minut 13 sekundilu ajugaasimavoq. Yes. Ja. Taavalu Karla Nielsenip allallu taakku 18-it. Uanga immikkut qujaffigerusuppakka, qujanaq kulturerput suli ingerlakkassiuk. Ilumut. Qimussertarlusi. Ja. Taava aamma eqqaassaqalaarpunga. Nuummi eqimattat tillinniartut. Kakkaak una sapaatip akunneri tillinniartoqangaatsiarsimavoq. Meeqqerivimmi, Centrum Grillimi, Arctic Sarisarimi, Unikkimi, aammalu unnuaq Uuskimi tillinniarsimapput Nuiffimilu aserorterisimallutik. Illit qanoq isumaqarpit? Something is wrong. Ilumut. Ja. Immaqa, ja. Taanna susassaqaqatigiinneq inuusuttuaqqani immaqa arlaatigut imaluunniit. Taanna unneqqarisumik ammasumik oqaloqatigiittarnissamik immaqa aamma, hej, aqqutissiuisoqartariaqarpoq. Yes. Ja. Ilumoorputit. Fordi peqquteqarluta taamaaliortaratta. Ja. Ja. Nå, nå. Nutaarsiassat nangeqqinnginneranni. Pulattarsuasii. Qaa, takulaariartigu. Claire illooraa takulaartigu. Ai, ai. Qutsavigivakkit, tatigalunga maangarusukkavit. Uanga Pulattamik ateqarpunga, taamaalillunga aterpassuit assigiinngitsut allanngortinnikuuakka, maannakkut inissaminiippoq. Kiminngaanniit illusarsimavit? Suleqatigaaratik allanngortikkamik, taava uanga aamma sulikkusukkakku. Qujanarujussuaq tatigalunga maanngarusussimagavit. Suleqatinnguillu qutsavigivara. Taava uanga innimigissanngilluinnarpat imaassinnaavoq manna ilisarilaarit, illooqqama manna inaa neriartoqqusaanerani atulaarpara. Taamaammat makkua innimiginagit toqqissisimallutit uanniissaatit. Ja. Siullermik qanoq ateqarpit? Margrethe Ezekiassen. Kisitsisimaniittussaariaratsigit, qaqugukkut inuuissiortarpit? 18. august 1986. Kaapeqaanngoriippugut. Taava 86, Margrethe. Ukua kisitsisit suliaripallalaalerpakka. Qanoq inerneqarumaarnersut. Nassaarivara. Tupalaarpunga nassaarisannut, taama isikkoqannginnavit kisianni allattorsimasuutigivakka tamarmik. Taamaammat atit malillugu kisitsisit tassa imak takutippaa. Inuunermi nalorninermiipputit, usikkerhed talt. Taava imaappoq kisitsisit malillugit nalornissuterpassuaqarputit, suliffinni aapparisanni aappaqaruit, ikinngutinni tassa uummatikkaarujuussuuvutit, kisianni inuppassuarnit atornerlunneqakkajuppoq uummatigissuunerit. Imminut ajorikulaarneq, Taavalu inuunermi alloriarnissamut aporfeqakkajuttuunerni. Tassa imaappoq sinnattutit piviusunngortinniarlugit nalornissuterpassuarniikkavit, naluara ilisarnarnersut. Naluara immaqa ilisarnarsimassapput. Tassa kisitsisit malillugit taamak oqariartuuteqarpoq Margrethe. Aappaqarpit? Ja. Aappi, taava takulaarsinnaavarput aamma aappammita qanoq inueqarpa? 16. april 1976. 76. Aa. Ilinni utoqqaanerungaatsialaarput. Taava. Aappat malillugu syveren kisitsisit illillu sekseren takulaassavarput kisitsisit malillugit tulluunnersusi. Sekseren. Perfect matchimi kisitsisit malillugit ajoraluartumik tulluutinngilasi. Ukiorpassuit niornissarsi taanna ilimagissanngilat taavalu naartulerniarninnut taanna ilimagissanagu. Naartuvunga. Qassianiuna inueqarnerarpiuk? 16. Aa, tutsarlulaartarama kukkusoorsimavunga takoqqilaarlugit. Sekseren. Ja. Aa, ajoquteqanngilaq. Taamaallaat perfect matcherpusi. Taamaammat taanna qujanaq, pilluarillu. Qujanaq. Taava illit atinnguit taanna usikkerhedstallet ajoriarmat atini eqqarsaateqarsinnaavit allanngortikkusussinnaallugu? Naluara qanoq eqqarsarpit? Atit tusaasakka ilinnut tulluartut. Iverutikkit. Tarnisilarsuani kisitsisit amerlangaarmata nakkartarami. Atit tusaasakka. Sanna. Sanna. Kisitsisit malillugit taanna ajunngitsuuvoq. Taavalu Kiistat. Malou. Makkak. Sofiara. Ja. Sofiara ilinnut tulluartupilussuuvoq. Ja. Taava kisitsisit malillugit ajunngitsuummat, naluara paaserusunnerit Sofiara ilinnut qanoq ikkumaarnersoq. Tassa Sofiara imaappoq illit Sofiarat ateq tigussagaluarukku. Sinnattutit piviusunngortinnissinnaanngussavatit. Taavalu. Inoqatinnut tatiginninnerit annertoorujussuaq oorini isaatitsilissaatit taavalu qanoq atorfikkaarujussuanngussaatit Sofiara atertaariniarukku. Ja. Qanoq taarsersinnaava? Imaappoq palaseqarfiliaanissaatit, palaseqarfimmi sianeriarlutit, palaseqarfiliariaannaavutit atillu allanngortillugu. Atit allanngortinnera 300 kroneqarpoq taamaammat akissarsisimariaruit imaluunniit akissaneriaruit allanngorteriaannaavat. Normua perusussinnaaviuk? Ja. Ja. Qujanaq. Illillu qujanaq tatigalugu maangaravit. Tassa. Sofia. Sofia. Uummaak, pulattarsuaq. Pulattarsuasi. Atit allanngortikkusuummarpiuk? Naa. Naa. Ila, uanga atera nuannarigakku. Aa, ja. Ila, tassa. Kisianni paasisarpakka inuit, imaluunniit ataqqivakka inuit atertik allanngortikkusuttaraat. Ilumut. Aamma. Ataasiaannarmik allanngortinnikuusimava? Tassa, takuuk, aamma aju. Ilumut. Ja. Ja. Qaa. Hej. Nå, Pave Frans. Immaqa nutaarsiassanik takoreerparput. Aamma eqqissisimasukassaavoq. Ilumut. Ja, 88-inik ukioqarluni. Ukiupajuit, kisianni soorlu torraanerulaarsimasinnaagaluartoq 86-imiisuuppat, kisianni aamma ajunngilaq. Aa. Ja. Ila, aamma 88 torraqaaq. Nå. Aamma. Eqqaassarilaarpunga uanga. Ja. Nunarput oqaluttuarisaanermi aatsaat taama sulisussaaleqeqqajaatigaaq ajornartorsiullu annertusiartorpoq. Ja. Paasinarpoq. Fordi soorlu aanakkugut meeqqiorsuarnikuupput, soorlu uanga taatakukka quliupput. Qulikkuutaartunik taamannakkuutaartunik meeqqiornikuupput massakkut taakkua meerarpassuit qatanngutigiippassuit, qanormaa? Ja, pensionsalder. Ja. Soraarniuteqarnissamut ukiut nalleraluttuinnaramikkit. Taava uagut meeqqat ikinnerusut. Imaluunniit uagut nammattussat ikinnerusussaagatta, ja, nunatsinni. Skattertartussat, akileraartussat allallu ikinnerusussaagatta, taava amerlanerusussaagamik utoqqalisussat. Taava qanoruna taakku nammanniarigut? Qaa, meeqqioriarta. Meeqqiortagooq. Ilumut. Amerliartortagooq. Aamma taanna ilumoortortaqarpoq, ja, asuli oqarnerunngilaq. Ja. Taava. Ja. Aamma. Aalisartut Sisimiut eqqaani sikumik nikeriarneq ajuleqqasut. Qujanartumik aalisartut ajorsimanngillat navianartorsiornatillu. Malinnaavigilaarpakka uanga taakku. Ja, okay. Pissanganarpaloqaat. Ja. Qujanartumik ajorsimanngimmata. Sisimiuni pisoqalaavippoq aasiit. Ja. Tai. Tai. Kammaqarpugut aamma massakkut taanna sofami aallakaatitatsinni ilanngutassiaqartaratta sofami oqaluasaarluta. Aamma pingaaruteqartunik sammisaqartarluta. Yes. Aamma taakkua sofami kammaginnguit massakkut takulaassavagut atugu massakkumita suna eqqartussavaat. Ila. Takoriartigu. Illit aaqqaraangavit anniartarpit? Mikissimik. Ja. Anniarujussuarneq ajorpunga. Blessed. Aamma aaqqarujussuarneq ajorpunga. Så heldigерujussuuvunga. Qanoq taamaattuaannarnikuuit? Ja. Us. Nemt. Taava soorlu aaqqaraangavit qanoq isigisarpa? Immaqa 4 dage. Sakkortorujuunngitsoq. Kisianni soorlu dag 1 immaqa sakkortulaarneq, dag 2 sakkortunerpaakajuttarpoq. Taava dag 3 aakitsuaraasarpunga naanissap tungaanut. Ja. Illimmi? Uanga eqqaamavara aaqqaleqqaarama, 11 ukioqarlunga. Taava ajorpallu tassami malugerpianngilara. Taava kisianni aaqqarama aappassaani makeqqarpiarsinnaananga anniangaarama. Wow. Taava soorlu aamma nutaajugami taamani 11-erneq ukioqarlunga. Taava anniarsuataarlunga. Paasisinnaanagu sooq tassami. Aamma immaqa nassuiaaneqarpiarnikuunnginneq, ja, initusimassaaq. Taava soorlu paasiuminaallugu sooq taamaanniartiginerlu. Taava taamaattuaannarnikuuvoq anniarujorujorujussuartarneq. Taava eqqaamavara utoqqaliartorninni imaat sakkortutsikkaluttuinnartoq malugisarpara. Taava soorlu ilaatigut eqqumiitsumik anniartarlunga. Soorlu nikuissinnaananga, aaqqarninnilu ajornerpaajusarluni. Kisianni ilaanni aamma aaqqanngikkaangama malunnartarluni. Taava eqqaamavara immaqa ukiut tallimat qaangiummat taava nakorsiarama. Tamanna pillugu eqqumiigalugu anniartarnikka. Ja. Anniartigisarpunga imatut soorlu ilaanni nikuissinnaarpiarnanga. Taava soorlu anniavikkaangama soorlu peqeqqarujussuartarlunga. Soorlu nilliasariaqartarlunga ilaanni anniangaarama. Taava nakorsiarpunga, nakorsamisissorpaanga, ilusiorpaanga. Taava iluamillu soorlu akissutisinanga. Taava februarinnassaarneqarpoq. Taava soorlu februari soorlu ammalortuujusaasinnaasut. Taava kisianni soorlu ajoqutaanngitsutut nalilerlugu. Taamatut. Taava ukioq kingulleq soorlu taamaattuaannarnikuuvoq. Taava ukioq kingulleq TikTokimi takullugu arnaq nassuiaasoq anniaatikka nassuiaqqeqqissaarlugit. Soorlu assersuutigalugu ilaatigut aamma analeraangama itinni soorlu anniarujussuartarama. Taava soorlu qupinnguallallunga. Ja. Immaqaluunniit igalaaminiararparparparparujussuit qummut. Taamatut qitinnut tungaanut anniartarlunga. Taava soorlu taamaakkaangat sakkortugaangat soorlu nikuissinnaananga. Soorluluunniit ilaanni anersaartorpiarsinnaananga anniangaarama. Taava soorlu inuunera tassami livskvalitet. Ja. Soorlu apparujussuarluni. Taava sunaaffa taanna TikTokimi takusara endometriosis eqqartora. Taava endometriosis imaappoq illiatsinni ikit. Illiatsinninngaanniit aallartittarpoq. Taava siaruartarluni soorlu kræftitut, kisianni kræftiunngilaq. Taava soorlu ukiut qanoq amerliartortarput ikit. Taava soorlu siaruarteruusaartarluni. Taava nalugakku suunersoq. Taava aatsaat tassani misissuillunga ujartuilerpunga. Taava sunaaffa endometriosiseqarlunga. Kakka. Nii. Taava endometriosis aaqqarnermi sakkortunerpaasarpoq. Uanni aamma soorlu mannissap kaanngarnerani aamma malugisarpara. Ja. Ilaannilu analernermi. Tamakkuninnga malunnarnerpaasarpoq. Ja. Taava kisianni iluamik akiuussutissartaqanngilaq. Soorlu nalunngilara naartunaveersaatit atorneqartartut iluaqutissatuaammata. Kisianni soorlu uannut atorpiarsinnaannginnamik naartunaveersaatit hormoni imbalanceereertaramikkit. Ja. Ilaa. Taava uannut sakkortugami taanna, taava soorlu misilittarpakka tamaasa, kisianni soorlu naartunaveersaateqaraangama soorlu humørsvingerujussuartara. Ja. Taava soorlu depression, angst, ja, sakkortoorujussuarmik atortarluni. Taava uannut not worth it. Ja, taava aamma endometrioseqarluni naartunaveersaarnaq. Soorlu naartuneq ajornakusoortarpoq. Ja, tassa tusarnikuuvoq. Taava eqqaamavara seqineq ernerput pisaariniarlutigu. Ukioq ataaseq sinnerlugu naartuniarnikuulluta. Kakka. Isumaqarlunga naartusinnaanata. Taanna immaqa endometriosis nalinginnaaneruvoq ilimagisatsinni kisianni nalerrallugu. Suunersoq. Ja. Ja. Taava aamma oqarfigitittarpunga soorlu aaqqarnermi anniarneq nalinginnaanngitsoq. Ja. So. Kakkaami. Ja, taavalu soorlu misissuinerit aatsaat aallartileruttorput tamanna pillugu. Taava soorlu takuara sumi pinerpoq, Indiamiunngikkuni sumi pinerpoq misissorlugu aallartikkaat. Taavalu soorlu iisartakkamik pilersitsitsiniartut iluaqutaasinnaasumik. Qanoq pissanganaq. Iluaqutaasanersoq. Tassami arnat timaat misissorneqarneri annikittarnermi. Ilaa. Taava. Taavalu sunavararparparpar. Ja. Taava aamma takuara angutit nujaaruttarnera misissorneqarnerusoq endometriosisininngaanniit. Ja. So funny. Imaallaat ila neriuppunga. Neriuppunga arlaata iluaqutigissagit. Ja. Ja. Arnat timaa taamaattarpoq malunnartumik. Aaqqartarnerup allagullu Apeqqutaalluni arnat timaa qanoq sanaajunersoq. Ja. Taamaalaartarpugut. Ila. Ja. Tamattama assigiinngilagut. Lige præcis. Ja. Taava kisianni aamma soorlu oqaatigigaat eqqaamajuaannaavissavarput iluarisaqarutta imaassinnaavoq angajoqqaata pikkoriffiginngitsooraat timerput qanoq sanaaneqaateqarnersoq, sugaangatta qanoq isumaqarpa. Kammalaatitit ilinniartitsisusi allatigulluunniit angajoqqaasiluunniit, ja, oqaloqatigilaarlugit. Ila. You know? Yes. Yes. Nå, nå. Naammassinialerpugut naggataatigullu nutaarsiassanik kingulleq. Sorsukkunnaarnissamut isumaqatiginninniarneq unitsikkallarneqarpoq Ukraine Ruslandilu eqqarsaatigalugit. Okay. Ja. USA sussaarallarpoq ikiuunnianngikkallarpugut, qanoq pinerpoq. Taava ila Trump imaanikuugami en, to, tre, 24 timer ingerlanerani præsidentinngoruma sorsunnersuaq unitsissavara. Ja. Taanna Manngaallak sivisunaalaartoorpaa. Ja. Ja. Massakkut sorsukkunnaarnissamut isumaqatiginninniarneq unitsikkallarneqarpoq, takussavarput tassanngaanniit qanoq pisoqarumaarnersoq. Ja, ilumut. Nå. Nå. Naggasiutigaluta massakkut arnat inuusuttut aamma pingasut oqaluasaartut naggasiutigissavagut. Ilumut. Qanoruna taakku oqaluttut? Tassa. Tassa taanna. Gossip. Gossip. Imaalaarlutik. Ja. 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 Taanna takulluinnartigu. Ila, ilumut. Pingasunngorpallu tulliani. Takuss. Takuss. Oqaluttuassaqarpunga. Suna? Suna? Ima, tassani uiga, ila. Ila, uiga. Ja. He cheated on me. Ilumut. Allalerigami. Uannut. Haja, taava. Taava ila, uannut allalerimmat. Taava uanga. Wait, qanoq ililluni? Ja. Taava uanga ima free passinnakkama. Taava allalerisinnaallugu. Oh. Oh, kimmut? Taava taanna suleqaterpunga. Tekniker. No. Ai, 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 no, ai. Ja. Ja, okay. Because Ja, aamma, ja, you know. Ja. Allalerigami. Ja. Qanoq ippa, usuaq? Tassa, it's thick. Oh. Ja. Oh. Quilerama, quiartulaariarlunga oqaluttuassunga. Vineriumukassinnginnatta taava. Kakkaak querusuppasi. Ila. Pinnersallaqqitigaluni tassa soorlu nilertartoq. Oh. Oh, girl. Aamma naamasarpiuk? Ka ilumoortumik nilia. Soorlu iipili oqunnikut soorlu quperluttalaalik. Imaluunniit immuk qaangiunnik. Ila immuk qaangiunnik qajapila. Mannissunniisilluni aamma qanoq. Ja, ja. Qanoq Uanga paasivallaanngikkaanni una soorlu allalerisimasoq uia. Aa, kairuaq. Qujanarmi. Qujanarmi. Naa. Oqaluttuassanngeqqilaalerpit imaluunniit? Tassa ila. Ja. Takivallaanngilaq kisianni. Kisianni. Okay. Issulaa. Uu, qanoq taava soorlu? Illit allaffigeqqaarpit imaluunniit? Naamik, soorunami uanga allaffigeqqaanngilaq. Okay. Tassami ila pilerigiuk. Nammineq una suliffitsinni qaninniikkuuttoq malugigakku. Isinngualaaginnarlugu. Naamik, soorlu, ja, uanga imaalilaat. You know. You got it, girl, you got it. Uanga suliartungajalertunga. Ja. Kisianni nerisassani una pissiliigama. Sumut? Imaattoq. Taanna maani neriniartarfik illoqarfimmi qeqqaffaariini. Ja. Shampoon. Naamik, uanga tjeqqamavallaannga. Shampoo. Pornutalik. Porn. Shampoo. Ah, ja, ja. Kava, taakaniit. Taava pornortarpisi? Soorunami, illimmi? Naamik. Pornortaruk? Oh. Naamik. Qanoq nalinginnaasuunnginnami porno? Naamik, taakani neriartoraangassi taava pornortarpisi? Nå, angutaatigalugu marluulluta. Taakku neriutigalusi taakani. Inuit akornanni. Soorlu eqqarsaatigiviuk taakani nerilluta pornorluta imaluunniit? Ilumut shampoo. Aamma jo. Inai akornanni. Pornotigisartaa taakani. Angutaatigalu. Tassami taakani nerillutit pornotigalutit. Ia. Suna. Nerisavut mamarnerusarput. Suu ullugissaarluta anisarpugut. You know. Taanna nereraangassi, angerlaraangassi, atoqatigiippallit. Aa, nå, taakani. Ska imaallaat misilissi. Ja. Apuppat. Aa, ja. Aalerpakka. Aap. Bye. Nerisassakkagut apuppat. Sustakuliu? Ja, aka. Tuali. Ilunnguarput aamma imaat qanoq blush blindness-eqalaarunartoq qalipaataa sakkortulaartoq. Aha. Ja. Paasinnittarpakka. Ja. Kakkaak. Anu ikkoraarsaarulaartuuliippoq. Illu. Ja. Atianalukiliu. Kisianni pornominngaanneerpasinngillat. Naatakulaa, suminngaanneernersoq. Kukkuku. Kyllinge Company-orpasiisa. Isumaqarlunga Sean Paul eqqarpugut. Nå. Aa. Kukkusungaana atia eqqaamannginnakku. Aa. Aa, nå, picnicimut. Tassa illit pinnertut, blushipajuit soorlu. Qui. Perfect amount. Qujanarujussuaq. Ja. Kisianni aamma makeup artistinngorusuttunga. Tulluaruna. Ja. Ja. Suut taava atuarnissaq takorloorpiuk? Atuartariaqarama. Aa, nalunngisaqarpunga uanga. Atuarnikoq maannakkut kikkunnut tamanut uanga pinnersaasartoq. Ja. Kisianni atuarluni ajunnginneruvoq. Soorlu sumut atussagassiuk atuanngikkussi? Assut akissai. Ja, namminersorusulaarama uanga. Atuarni. Taama ajunnginneruvoq atuarluni. Ja. Ja, okay, ja. Det kan vi snakke om. Ja, inunnik ilaannut immaqa. Naamik, ajunnginneruvoq atuarluni. Uannut tulluanngilaq. Soorlu pikkoreqeeqigama. Immaqa mobil Taava pikkorissaqqissinnaavussi. Telefon sianerpaluppoq. Ja. Ja. Kakkaammi akerliarusa. Soorlu atuartariaqartuunnguaq. Negativiuinnaavissaq. Soorlu kammagiit. Kammaalluartorujuuvoq tatiginartorujuullunilu. Uanga tatiginarneq. Ja, kisianni tatiginartorujuuvoq. Soorlu oqarnikuunngilaq uitsunikuugiga. Soorlu taama tatiginartigivoq. Uigasunikuuvoq. Hej. Sianeq eqqi. Qanorooq. Aa, ilissilu paasisaqqinngilarsi. Aa. Nå, taakkua imaattuminngaanniit. Ja. Qanormaatilik. Akerliuinnaavit taakku. Aa, ilumoortumik. Soorlu. Ha? Ha? Qanoq nipaatsiliupallappit? Nå. Assa. Ilumoortumik makeup artistinngornissannut tulluuvoq. Ja. Aamma jo. Ja, atuartariaqaavit? Immaqa kursusilaaruit. Sumut? Aas, Danmark. Danmarkimi arlaannik ilinniarsinnaavutit. Ilinniarnianngilanga. Aa. Kaa nalunngisaat qangami træneriarlunga. Nulukkaaruloortoq. Nå, taanna Martha-sassuaq. Martha, ja, kinaajamma. Qaa træneriartalerussaaq. Taanna maanna timigip nulukkaavallaarluni. Nulukkaaruloorluni. Immaqa suliaritissavat. Ja, tusarnikuuara imaattoq. Qanormaa Tyrkiasassuaq. Taakaniilluni suliaritipallaannarnikuugaat. Ooriuteqaruloorulooruloor. Suminngaanniit oori. Sugar daddy. Yeah, of course. Qanorluunniit. Immaqa OnlyFans-eqarpoq. Taama ilaa. Immaqa ja. Tamatta pingasuulluta OnlyFans-ita. Ataatsik. Ja. Ataatsik taava soorlu. Qallukka qanoq iliorsigit? Uanga aatsaat taama kusanartigisumik aaqqippakka. Aamma kursusi pisariaqalaarpoq. Kusuan aju? Sallu. Ah, okay. Qanormi aamma taamatut titartassavigit? Imminnut takulaarniarit.